Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 23 hari bulan 1 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sapit Kepala Menteri kedulu suba maya ke dipegai Perintah Campuran Sarawak ba tahun 1970 Datuk Simon Dembab Maja ke umur 85 tahun udah nadai lemai kemari ketegal kanser prostat. Jimmy Simon Maja anak tuai niang Datuk Simon Dembab Madah niang apaya nadai ba palan perubat luar di Kuching urung pukul 4.30 lemai. Datuk Simon Dembab ninggal ke Baluya Datin Rosalind City Germany, 3 ikut anak, 3 ikut ucuk ngau 2 ikut icit. Ngenang pengawal niang ba politik Sarawak Jimmy Madah bertuaikan Tun Datuk Patinggi Abdul Rahman Yaakob ke mega Kepala Menteri Sarawak maya nya suba, niang tu sikut tuai ti liat ati serta berjalai ke pengawal ngau cukup manah. Niang tu mega balat ngemerat ke kaul ti manah antara pupu raban bangsa di Sarawak tajak ngembuan mayuh macam adat ngau jalai pengarap. My father always said that regardless of whatever race we are, Malay, Chinese, Bidayuh, Iban, Orang Ulu, we should consider ourselves as Sarawakian because this was the vision of the first coalition government when we formed it in 1970. Niang dipadu jadi sapit Kepala Menteri pada tahun 1970 nyentuk ke tahun 1972. Tubuh Niang tu dekat dibaik ngagai rumah ia bak lorong ke Dandi 4, Tabuan Jaya di Kuching, Nur merik basa ke penudi nyentuk ke pukul 1 ngalih hari pagila sebedau ti dibaik pulai ke Engkelili serta dikubur ke kena hari 3 tu. Projek penagang penusah bah bak Blok F Fasa 3 di Sebuyau ti bungkus 19,800,209 ringgit diadang tembuk bulan 1 tahun 2024. Menteri Utiliti ngau arus penyambung ke Mega Adun Sebuyau, Datuk Julaihi Narawi Madah, projeknya ti berengkah di pejalai bak tahun tu ulih nagang air masin tamak ngagai kanandurnya lebuh air pasang raya. Datuk Julaihi madah ke projeknya ke fasa 1 udah berengkah dipejalai ke kenyau hari tahun 2020 ngau fasa 2 dipejalai ke bat tahun 2021 dipejalai ke enggau lancar jam ke diatu. Jadi kita berharap apabila siap sepenuhnya Blok F ini, maknanya fasa 1, fasa 2, fasa 3, ianya dapat menghindarkan kawasan Kampung Baru sampai ke tapak Jambatan Batang Lupar dan juga sebelah pasar Pekan Sebuyau akan terhindar daripada kesan kemasukan air pasang besar ataupun musim king tide. Ia maksud ke Jakutung ngagai pengarang berita dah penerang pasal projeknya ari upis parit ngau entali air ke diatur ba upis peliliah Sebuyau. Datuk Julaihi ngarap ke projeknya ulih nyaga kanandur ti suak ampuh bah, kelebih agi kandang bertanam bertupi ngau rumah orang. Bala Tuai Raban Bangsa KMKK patut berjalai ke pengawak mantu perintah ngemujur ke polisi ngau langgur pemansang menua lalu ukai nyadi orang ti nyakal pengawak pemansang ti dekat dipejalai ke perintah. Penolong Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandia Datuk Francis Hardin Hollis Madah KMKK ianya pengari bab baruh sekali ti dipilih Mensia Mayuh ngenatai ke sebarang peminta sida. Datuk Francis madah ke KMKK mega diberi elawin nintiang bulan hari perintah dikenap jalai ke tanggung pengawak sida. Nyalai sebarang pemutus ngau atur hari KMKK patut setipak ngau pengawak perintah ti dikamai pemansang ngagai sebengkah-sebengkah kanandur. Ia madah bisik sekedak KMKK endak sepenemu ngau perintah ke alai yang ngarap ke sidaknya oleh merik kerjasama nerus ke projek pemansang ke pengelantar rakyat kelebih agi di Sri Aman. Datuk Francis Hardin Hollis maksud ke Jakutu lebuh ti berjadi Aum Besai ke-15 Gerempung Bala Tuai Raban Bangsa Iban Sri Aman di Sri Aman. Baumnya Pengulu Mingging Sigan dipilih jadi chairman gerempungnya ti baru ke sesi 2022-2023. Raban Nembiak diperansang ngau berjalai ke pengawak pengasih serta ngemeran ulah ti siruk setipak ngau konsep Sarawak Ku Sayang kelimpah hari bergempung mantuk raban orang ti endak bidiak lansia kelebih agi lebuh ngintu pengerami. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah ulah kebangsanya ngayan ke raban Nembiak ibuh ke pengelantang raban bangsa. Datuk Lee Kim Shin maksud ke Jakutu dah ti berjadi pengawak nyerah ke bantu barang pemakai ngau ampau ngagai orang ke diau bak palan pengandai Tuai Miri di Miri. Bak pengerami bukai Datuk Lee meransang raban Nembiak datai merik darah dikena nambah ke penyampau stok darah bak tabung darah Miri. Iya madah ulah ti rindu mantu orang bukai patut dikemeran ba raban nembiak enggau mega raban bansa. Iya ngarapka mayuh agi gerempung ti ukai dikuasa perintah NGO mantu Tabung Darah Miri bejalaika kimpin meri darah ke tuju kena berubat. Iya mansutka jaku tu udah ti ngabas kimpin meri darah ke diatur Gerempung Apai Indai enggau Pengajar SK Saint Joseph Miri begulai enggau Gerempung Alumni Saint Joseph Miri. Tebal agi raban nembiak ke ditanya pengarang berita madahka diri berasai temegah ati laban ulih mantu seput orang bukai. My first reason will be helping people who need the blood for their medical. Dan kami mengharapkan NGO yang lain membuat sesuatu yang seperti ini juga agar kita dapat memberi satu bantuan kepada tabung darah hospital ataupun kebangsaan. Untuk bantu tabung darah, tingkatkan jumlah darah serta bantu mereka yang sakit dan perlu darah. Ari 116 ke register, 103 pain darah mujur digumpul ba kimpin tu. Penanggul suntuk teluk manuk ngau manuk di bagi menua Miri diadang dekat terputar dalam kandang sari dua tu. Kaban Kaunsil Negeri Pujut Adam Yii madah ke penanggul suntuk teluk manuk ngau manuk market berindik ari pengawang luar ke manuk ti kurang ketegal pengekai COVID-19. Adam Yii madah ke rega teluk manuk megak niki ketegal stok ti kurang kelebih agi lebuh dekat ngintu pengerami Tahun Baru Cina. But we are happy to note that Tuan Joe has mentioned to us that the supply of eggs will be restored in the next couple of days lah. Taja pihak Adam ke mega Datuk Bandar Bandaraya Miri madah ke isu rega teluk manuk ngau dagian manuk dekat dikemata ke Upis Menteri Dagang Dalam Menua ngau perkara pembeli barang Miri. Ia maksud ke jaku tu udah ti mending ke penerang ari Tuai Pampang Upis KPDNHEP Pampang Miri, Joe Azmi Bujang ba Upis Residen Miri. Gian main judi online ngau main gian dadahnya sebagai ari kebuah Raban Sedadu Malaysia ATM ngereja ulah ti menyana. Panglima Tentera Darat Jeneral Tan Sri Datuk Seri Zamrose Muhammad Zain madah kedua bengkah kebuahnya ngujung ke Raban tu ditinggang penanggul belanja serta endak manah rundiang ketegal gian. Jeneral Tan Sri Datuk Seri Zamrose madah ke bisik sekedak cara dikenang ubat sidak ke gian tu ianya meri kaunseling kelimpah hari negap ke pengarap ati pasal jalai pengarap. ATM menyedia ke pakar psikologi ngau kor agama ATM tau ke kagat dikena mulai ke pemanah pendiau sidaknya. Panglima Mansud Kejaku tu baang pengarang berita udah Majlis Lafaz Pengisytiharan Pentauliahan ngau Pemakaian Pangkat Kadet Palapes Darat Universiti Awam ke-39 Zon Sarawak ngau Sabah ke diatur ba Universiti Malaysia Sarawak Unimas di Kota Samarahan. Berbangunnya ia madah ke 10 agi pos kawalan dekat digagak ba Town City Tuila bas pemanjai antara menua Sarawak Kalimantan Indonesia. Jam ke diatu bisi 10 pos kawalan ke endang bisi nyengkam 4 ke benun digagak ianya bak Padampan di Bau, Sungai Pauh di Serian, Batu Kaya Lubuk Antu ngau Tapak Megah Kapit. Polis Kuching mujur ngerampas mercun ngau bungai api ti berega RM20,000 bak semengkau operasi meresah ngenyit bak Kenyalang Park Ensana. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashmon Bajah bak semengkau penerang madah sikut lelaki ari menua tumpu ke berumur 20 tahun udah ditan ngambil mantuk berjalai ke Pansik. ACP Ashmon madah barang yang mujur dirampas lebur raban ari unit pemansik jenayah Pelilih Menua ngau unit Elysian Pelilih Menua nyerbu palanya urang pukul 9 malam. Kes tu dekat dipansik ni teka Seksyen 8 Akta Bahan Detupan 1957 ianya dekat kena hukum jil nyentuk ke 7 tahun tau ke RM10,000 tau ke kena tinggang dua bangsa hukumnya entik ditemu salah. ACP Ashmon madah polis mereti ke pengeransi yang mensemayuh ngintu tahun baru Cina ke alai sidak udah ngemendar ke 35 itelisian ngagai orang dagang di Kuching dikena nyual 36 bangsa bunga api ti dikemendar nitia ke Akta Bahan Letupan 1957 Akta 207. Semua sekolah ke dipegai Sita Repuk nerima bantu tibuliah sejuta ringgit ari Adun Repuk Datuk Seri Huang Tiong Si. Datuk Huang madah ke tuju bantunya dikena berjalai ke program nintiang tahun sekolah ke bekaul kelimpah hari dikena ngangkat ke pemanah pelajar bak sitanya. Ia madah pengawaknya di siku pengajar enang cukup berat serta manah ti patut dikenang bak pengawak sidak tingajar rebak baru terdekatnya di siku tuai kedudila. Iya mansutka jaku tu ba pengerami Ambayan Kasih Sesaat Bersama Seabad Terasa Sekolah Menengah Kebangsaan Saint Anthony Sarikei ke diatur ba sebengkah util di Sibu. Datuk Seri Huang mega meri terima kasih ngagai rayat ba sitak Repuk ti udah nyukung sereta milih iya ba pengawa bepilih besai menua Sarawak 12 tu kemari. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Suah nuchi jari ngena ai enggau sabun tauka hand sanitizer kena nyeliahka penyakit COVID-19 ari ti berampit. Nyadi enggau tu aku Bumawin madahka diri mupuk dulu.